Даур Ақаҩба иазгәеиҭеит, раԥхьаӡа акәны Аԥсны Урыстәыла иҟоу ацҳаражәҳәарҭа аартра акрызҵазкуа аҩтәылак рыбжьара аимадара зырӷәӷәо усны ишыҟоу. Анаҩс дазааҭгылеит Урыстәыла адәныҟатәи усбарҭа аиҳабы Сергеи Лаврови Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи реиԥылараан излацәажәоз атәы. Иара иажәақәа рыла, еиҳарак актуалра змаз зҵаарақәан Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы аиура армариаразы еиҿкаатәу аусмҩаԥгатәқәеи Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахысра армариареи, аԥхынтәи аамҭа ахәҭазы уи иахысуа атәылауаа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу аҟнытә. Аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаара, Аԥсни Қырҭтәылеи Ермантәылеи рыбжьара атранзиттә еихамҩа аргыларазы дазааҭгыло, Даур Ақаҩба иазгәеиҭеит ари аусмҩаԥгатә Аԥсназы акоммерциатә ҵакы шамоу. Что касается возможности открытия сквозного железнодорожного сообщения. Вчера этот вопрос также проговаривался. Президент страны Рауль Хаджимба высказал позицию: да, мы готовы к открытию сквозного железнодорожного сообщения. Естественно, это хороший экономический эффект даст для нашей страны. Но здесь позиция заключается в следующем. Если мы говорим о транзите грузов, то, соответственно, уже и грузинская сторона, и все те акторы, которые будут участвовать в этом процессе, соответственно, они должны выстраивать с нами межгосударственные отношения и говорить как с равным партнёром. Ажурналистцәа азҵаауан ҿыц иаԥҵоу Аԥсны атәылауаҩ шәҟәала Урыстәыла аҳәаа ахысразы иамоу амч. Даур Ақаҩба иазгәеиҭеит уи аганахьала аҩганк аиқәшаҳаҭра шрыбжьарҵахьоу. Мызкы иалагӡаны аҳәаа ахысратә ҭыԥқәа зегьы Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыц иаиуз азакәанмч азы адырра роуит. Женеватәи аиҿцәажәарақәа ртәы дазааҭгыло, адәныҟатәи аусбарҭа аиҳабы иазгәеиҭеит, Аԥсназы ас еиԥш иҟоу жәларбжьаратәи аилацәажәарақәа шрылархәра акрызҵазкуа аформатуп, Қырҭтәылатәи ахаҭарнакцәеи аԥсуа гани реицәажәара алҵшәақәа макьаназы ишыҟамгьы. Ари аус ҳаԥхьаҟагьы иацҵатәуп, иҳәеит адәныҟатәи аусқәа рминистр. Саид Џьарсалиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.